E parti di kuido hospitalario, nos ta mira ta tin un kapasidat, nos nos kapasidat di kuido intensivo relashoná ku covid tabata limitá, wal a pone ku nos mester a manda diferente aseguradonan di AZV pa Bucaramanga, Colombia pa haya kuido mas, pa haya kuido den kuadro di covid. Aña pasá tambe tabata tin limitashon den e kuido elektivo, dus ta tin sierto momento no a permití operashonnan di di ku no tabata di urgensia. Esaki a krea diferente lista di espera pa diferente diferente tipo di kuido i nos ta den kombersashon ku hospital pa wak kon nos por suavisá i baha e lista di di esperanan aki. Nan a bisa wor einan, nos ta paga un solo suma na hospital i nos ta kumpra diferente servisio, pero einan tambe nos tin un, nos falta mas transparensia i nos ta, nos ta riba bon kaminda pa nos haya mas informashon, mas miho bista kiko tur nos tin ku haya pa e 179 miyon florin ku nos ta paga, a paga aña pasá na hospital. Kuido pa eksterior. Nos ta mira ku e kuido pa eksterior kompar'é ku 2019, kaminda nos ta tin 57,6 mion florin na gasto, ma aña pasá e ta yega na 27 mion florin. Akinan nos mester tene kuenta ku tin dos desaroyo importante. Uno, nos a kumi, nos tin referensianan dor ku Colombia a sera, hopi referensia, hopi asegurado a wòrdu manda Hulanda. Hulanda su gastonan pa kuido ta mas haltu ku na Colombia, pues einan el a duna un oumento di e gastonan pa manda asegurando pa eksterior. Pero di otro banda tambe lokual a a redusí, a perkurá pa e redukshon den gasto di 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 kuido den eksterior ta ku na 2021 Radioterapia a inicia na IMSAN aki na Aruba. Pues e ora nos a mira un cu a hala e stroom di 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 exterior a mand'e ori pa IMSAN na San Nicolas.